Bonzour, mo apel Axel Ono, mo ena 33 an. Mo reprezant Zoli Kado Craft ki existe depi lane dernier. Swit o konfinnman, mo ti aret travay lane 2019, fin 2019. E a se moman la, mo ti bizin enn mwayin de finans. E dikou, ben, mo'nn koumanse a fer bann baret an krose ki mo'nn aprann. Anfet, mo mama, depi bien lontan, li ti fer krose kan mo ti tipti. E toultan mo ti anvi aprann. E ben, lane dernier, kan Covid inn vini e ki nou ti pandan konfinnman, mo'nn demann mo matant, eski to kapav montre mwa? Lerla li'nn montre mwa. Ti ena bann baret krose. Epi, ena bann ti dekorasion koumsa, bann ti deko miral ki mo'nn koumans fer. E swit a sa ki mo pasion pou le makrame inn devlope. Mo fer bann wall hanger, mo fer bann sak, bann poset pou dam. Resaman, mo'nn fer bann atrap tetinn pou bann bebe. Ena osi bann makrame plant hanger, diferan model e diferan kolori pou tou le gou. Mo pou fer enn ti demonstrasion d'enn ti makrame ki zot kapav servi pou swa anbelir zot lakaz, zot lasam, ou peu importe, ou offrir à une personne que vous aimez. Donk, la, mo vinn pran mo difil. Pou sa, ofet, mo pou bizin enn dibwa flote ouswa enn ti baton mop, peu importe. Enn ti measuring tape, lakord ki ou pou servi pou fer ou makrame e enn per de sizo. Donk, isi, mo vinn pran mo lakord, mo met li egal. Lerla, mo pou vinn poz li lor mo dibwa. Donk, isi, mo vinn atas sa. Pou ena kat ne ki nou pou servi, trwa ne, pardon, ki nou pou servi pou sa ti makrame wall hanger la. Donk, isi, mo pou koumanse a fer enn ti square knot, kouma nou apele. Se bann ne, hein, makrame. Existe depi bien, bien lontan. Se bann marin ki ti pe servi sa pou anbelir zot, pou fer zot kouto vinn enpe pli zoli lor lamans zot kouto, ouswa zot bann boutey osi. Lerla zot ti atrap lakord la. Zot atrap sa, lerla zot akros zot bann obze kot zot anvi. E par laswit, bann dimoun inn trouv sa zoli, e lerla zot inn desid pou met makrame dan zot lakaz, fer sa vinn enn zafer dekoratif, ou petet enn aport boutey ki mo fer osi. Plizier diferan itilite, ofet. Diferan itilite. Ben, la, peti a peti, nou pe eseye. Li vre ki li pa evidan parski tou dimoun pa bizin makrame toulezour, ou le krose, ou peu importe, se ke kan ena enn fet ou enn kado ki zot anvi ofer. E dikou, ben, mo ena enn ti paz Facebook e osi lor Instagram ki mo poste mo bann prodwi. Donk, mo esey le maximum. E osi la, depi le debi de lane, nou pe esey gete kot sa ena bann marse artizanal pou kapav expoz nou bann prodwi. Mo travay tousel, se enn travay a plin tan ki mo fer. E mo vreman kontan seki mo fer parski, bon, avan, se vre ki mo ti pe travay dan corporate, mo ti pe gagn bien mo lavi, y a rien à dire, me mo pa ti santi mwa lib. E par moman, ena bann konpagni kot mo'nn travay, kan mo realize zordi, be, lavaler ki zot ena, e mwa, seki mo bann valer, tousa, be, li pa parey. Donk, mo prefere asterla, parski asterla, mo santi mwa pli lib. E sa, li priceless. Li kouma enn terapi, li enn pastan, li apez mwa, ofet. E se seki mo kontan dan makrame. Mo krwar mo plis kontan makrame ki krose tou aster. Me wi, se vre, le makrame. Me se vre ki ena boukou dimoun ki'nn reinvant zot apre, zisteman, lepizod de Covid la. Zot pe reinvant zot e mo trouve ki boukou dimoun interese avek sa filier la. E li zis zenial parski pli ou kree, ke se swa makrame ou peu importe, pli ou dan lakreasion, pli ou trouv ou, kouma dir, pli avanse, ou donn de ou mem, ofet, se ou kreasion finalman. Bon, kote finans, il est vrai, mo pa pou koz manti, il est vrai ki li pa evidan. Parski kouma mo dir ou, pa toulezour ki mo vann bann makrame, ki mo fer bann soz, bann expozision, tousa. Me kan mo poste, mo ena bann kamarad ankouraz mwa, tousala. Kom fitir proze osi, mo ti a kontan ki inpe plis Morisien pran konsians ki ena boukou waste de nos jours. E enn mo bann fitir proze, se esey fer inpe de upcycling an mem tan. Je ne sais pas si ce sera pour, mo pa kone si pa li pou lor makrame ou enn lot prodwi, me mo ti a kontan met inpe, fer inpe de upcycling, que ce soit avec des verres ou bouteilles, je sais pas, on verra ce qui viendra. Donk isi, mo pran enn deziem parti, enn nouvo tip de ne, au fait. Ici, c'était le square knot et ici, c'est le double half hitch knot qu'on appelle. Donk, li pou ed mwa fer enn V avek lakord la. La, mo pou pran lot kote. E mo bizin dir ki se gras a Internet ki, kouma dir, mo'nn resi devlop sa kote makrame la. E mo fer boukou resers. E mo ti a vreman kontan, anfin, la, mo ti pe plis koumanse avek bann zafer Internet e tou, regarde, me la, mo ti a vreman kontan met mo grin dedan. Ma prop tous. Deza, mo'nn remarke ki boukou dimoun ki fer makrame servi bann difil blan. Servi difil blan, e mwa, mo kontan servi difil kolore parski lakouler sa amenn de la gete. Pou bann materio, o depar, li pa ti evidan. Mo pa ti pe travay, pa ti pe gagn okenn reveni, e par laswit, mo'nn gagn mo bann paran ki'nn ed mwa, ki'nn ed mwa pou kapav aste bann fournitir kot bann fourniser. Lerla mo aprann enn tigit plis, kot sa mo poste bann post lor Facebook pou kone kot sa kapav gagn tel kalite lakord e tousa. Pou aste bann materio pou kapav fer seki mo pe anvi realize. Donk, pou bann kliyan, zot bien kontan parski zot trouve ki li pa ke blan, ena plizier kolori, mo travay avek diferan kouler. Zot pas zot komann atraver Facebook ou Instagram avek mwa. E apre, nou aranz nou pou lalivrezon de prodwi. Li kapav isi, mo kapav rezwenn zot sur enn pwin ki pli fasil osi pou zot. E a se moman la, mo livre zot zot prodwi. La, nou koumans la dernie parti. E apre, nou pou atas makrame la, li kapav swa avek mem lakord ou alor avek enn lakord nilon. Mwa, mo kontan kan li lor lakord nilon, parski a se moman la, li fer, kouma dir, lebwa flote vreman avek makrame la ki fer ladekorasion. Kelkepar, mo bizin dir mersi a Covid, parski gras a Covid, mo'nn resi reinvant mwa. E ki zordi Zoli Kado Craft existe. E ki mo bann kliyan bien satisfe de seki mo fer. Mo trankilite despri, mo bien kontan mo trankilite despri. Mo pa kone si pa mo pou kapav handle. Dan enn biro, li boukou pli ektik. Ena odd hours, tousa, e mwa, mo selibater, donk avek mo tifi, mo bien kontan pas letan avek li. E mo pa retrouv mwa rekoumans sa lavi avan. Bon, si demin arive ki mo pena swa, parski finansierman mo bien sere, mo pa pou ena swa, mo pou bizin fer li. Me ce sera vraiment à contre-cœur. Donk, vwala. Le makrame termine. Nou pou atas li pou nou koup enn ti bout dan so bann franz oba. Donk la, nou vinn koup so franz, apepre. Nou kapav koup li an form de V, anfin laform ki nou anvi. Tou pou dapre lapersonn, seki li kontan. Vwala, koumsa li bon. La, mo pou atas li avek enn ti... Donk vwala, nou reysi fini nou makrame, nou ti makrame. E mo teni a remersie la MBC, a zot mem ki pe get nou, e a Covid, parski li permet mwa reinvant momem e fer sa bann proze la. E mo espere mo al pli devan e ki mo pou rezwenn zot enn zour. Mersi. Au revoir.